Tan sampun pada mulihaken panugrahan lawan silih Betari. Lah, enak mangké pada gelaraken gegelaran tu suang-suang angrangsuk kunang Birawi. Nah, mapan Nyai suba polih panugrahan olih Ida Sang Sunan, Luh. Jani edeng-edeng kabisaan Nyai, Luh. Ayo kita aja gelar. Lihat makasdana. Wong ngeseng ikanang jagat Kediri. Pang idang Nyai ngeseng jagat Kediri né, Luh, pang ngeseng jagat Kediri. Atur panikanang watekin sisir mekep. Woi, simang, simang, pasira. Oh, kekudeng sutra petak. Uli najah turga panglayang. Anyungsang rama. Pada anyuku tunggal pasira. Meleng-meleng netrané luir kadi surya. Mangkana mapah kita mancaning jagat Kediri Sidajo. Yang dungun, enten. Soalnya.